Om Swastiastu. Ring jagat Bali punika nénten ja wantah indik napi sané kakantenang antuk paninggalan. Wénten kekuatan sané nénten kénten, sané nyaga keseimbangan jagat. Punika wantah pamargi Atma Kerti, silih sinunggil pilar suci nangun Sat Kerti Loka Bali. Ida pinaka manifestasi saking Déwi Durga sané muputang kaitan karma miwah ngrusak saluir mala. Mangda niki, mangda Sang Atma prasida luput, kénten. Mangda prasida luput saking madya pada. Tetujuannyané nénten wénten tios, wantah nyuciang Sang Atma, mangda nirmala mawali ka niskala. Kalau sudah merubah wujud, masarira gitu, jadi sudah ada acuan yang memurti atau dalam, kalau zaman sekarang sudah berubah rupa gitu. Jadi pastilah kaitannya dengan ilmu kewisésan dan lain sebagainya. Esa pamenak ingsun Iri Hyang Durga Bhairawi. Kawéntenan Ida sajeroning upakara boya ja nincapang rasa ajerih, nanging pinaka pangéling-éling. Niki mangda éling sami niki. Santukan niki ngenénin indik siklus pati lan urip utawi punarbawa. Nah, pola niki, kalau dia jahat kan tidak mungkin menjadi acuan sesuunan di Bali. Jadi ini sebenarnya banyak interpretasi, kalau salah orang seperti logam, mata keping logam itu kan sebenarnya. Yang mana benar tidak, nah kanan kiri gini. Dia menyatu tapi dua rupanya bisa disampaikan. Ritatkala nyingak sosok sané aéng, mapawarekan ageng, tur macingakang galak, akéh sané ngrasayang ajerih. Nanging, sajeroning kawijakan para leluhur, punika wantah linggih Ida Betari Durga. Ida boya ja pinaka simbol karosakan sané kaon. Ring sajeroning Atma Kerti, Ida pinaka simbol pralaya, kawisésan suci sané nglebur sarwa mala ring sajeroning padéwékan. Wujud Ida Betara gitu kan tidak bisa kita wujudkan sebenarnya, tapi untuk mendekatkan diri makanya dibuatlah acuan-acuan Pratima, Pralingga, Barong, Rangda, dan lain sebagainya. Jadi awalnya jelas itu menjadi suatu persembahan yang memacu konsentrasi kita terhadap wujud Tuhan. Ratu Ayu gitu misalnya. Pada saat itu seperti itulah wujud Tuhannya gitu. Tapi pola ini mungkin sudah terjadi mulai zaman animisme, dinamisme, sebenarnya tidak memuja sesuatu, tapi spiritnya secara psikis diambil sebagai acuan konsentrasi, memusatkan diri kepada beliau gitu. Jadi kalau tadi Rangda misalkan, kan suatu ketika dikalahkan oleh Barong, itu sebab nanti akan bersama-sama di tempatnya untuk di pejogannya gitu. Kan di lakonnya dia menjadi tokoh jahat, tapi nanti tetap disuwun kan gitu. Jadi di sini diyakini bahwa itu wujud dari pemersatu gitu. Bagaimana orang banyak itu untuk menjadi satu, dibuatlah spirit-spirit tertentu berupa pralingga, barong, rangda, dan lain sebagainya. Seperti Rwa Bhineda nih kan. Kalau kita sudutnya dari sini, ya ini yang benar, sudutnya yang dari kiri, kiri yang benar. Ya sebenarnya semuanya punya sudut pandang yang berbeda. Karena wénten filosofisnya juga, Rangda itu wujud dari seorang yang memiliki nilai magis yang tinggi, tempoan gitu. Jadi tidak hanya interpretasi terhadap Durga gitu misalnya, bisa jadi wakil Durga atau pengikut Durga yang memang kuat itu yang dicoba diwujudkan. Puniki wantah rwa bhinéda. Tanpa wénten pangleburan, nénten wénten panyucian. Tanpa wénten Ida Betara Sesuunan, mateges nénten wénten margi anggén nyuciang atma saking karma sané ngebebet déwék. Ida nuntun iraga éling, mungguing pati punika wantah pamedal nuju kasucian. Rangda wantah panyaga, sané nitenang mangda sang atma prasida mawali ring sangkan paraningrat. Yéning selehin ring ajaran Atma Kerti, puniki sosok Rangda punika nénten ja wantah simbol sané ngeri, serem, tenget, kénten. Nah, niki napi artinipun niki? Nah, nanging pinaka cihna pralaya utawi panglebur mala ring sajeroning padéwékan. Atma Kerti ngajahin iraga mungguing kasucian batin wantah tetujon pinih utama. Saking filosofi Rangda, iraga mlajah nyungsung kaseimbangan jagat. Nyaga Bali, nyaga raga, miwah nyaga kasucian jiwa. Mangda Bali tetep rahayu, sekala miwah niskala. Om Santi, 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 Om.